Jingkah Sunday School a dinga kigotna. Hoi khu to ma khu na kichen khu hoi khu lo. Ka unu a he. Alu se. Peti ga khum le. Peti jong chu ei khat kit nai le bora khao khat nai ga khi khu. Bora khao khat nai ga khi khu. Na cha ha bi se ringa le lang tua chu khao khi a langa ling ko langa tot do chu khit ta lo. Hente mente. Nang na kigot chai tam ka nao. Ma hi. Ka nao hi. Kei mo jong kibu tang. Huin sunga dam adam hi hente mente o. Hei, ora popi hung kap in ti video kila. Sam po le kap le ma hi. Sam hi nal behseh a. Ha hi sa. Hiche sam thia hi po le pha mai mai hi. Khat pa hi po le. Acha. Hachi, hachi bai, hachi. Mei chunga ta bol chong. Pa. Koiham chi bol thei ding chu. Acha, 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 acha. Acha, acha, acha. As, thim tami. Henten menten na bol chu anal dih set ne. Hero boy. Ma hi, hi ya. Akitil tu chet le ko la kichom lha ring am bus. Hepa, tu in ka thusoh chu ipi asei nati mo? Sakap thu asei chu la. Gamleng teni agolpa khat in sa ngalchang khat akah ma, ave dinga, agolpa asol le, ama chu asolpa chu hung thi le ni sum. Abai, asakap chu gati hung thi, agavet le thi. Amu avet le thi pei pei hi ama thu a thi pei pei. Heart attack dinga cha ginmo hi a. Ikha ina ta. Ngalchang na hi. Situ. Situ hi si. Tuin kai si thu kija cha nom hi be. Aya sakap ma cha, asakap ma cha kosa be pe ti chu na. Ichi eimi time, eimi time cha hung kisu, thusu. Ta chu hi. Khunu na chai u ta. Ka nao hi. Ima ma khoi ang chu bolpi tong o kimi sam chu na. Gamlen na mun na hung thi gen na ti. Nu Pangsang ho, nu Pangsang se ka ja kha. Hung le khat ki jong sung a chiang, Lungkhomang Haokip, kum 40 le, Seithang Gangte kum 50, jani nilhah chu New Pangsang gamsung tui Lumjang toh kikah, Vongphung mol langa gamleng in ache lhon in sa, achanna lhon a chun, Lungkhomang Haokip in ngalchang khat akap in ahi. Aloipa chu ama umna noi langa pang ahi jeh chun, itoh bang nam, Ka thal lha hin ve, tia asei le, Seithang Gangte jong aloipa sakap vea achena a chun, hetman lou kah in amun a alhu in athi den e, tin thulhut akimu e. Hiche phat a chu Lungkhomang in in lang a kol a thilong chu agalah doh u ahi. Ikhat hin te ho. Henu, eihon submit a mi. Ina kona sol lou pi chu mi. Ei ba, amu hi thil kidang khat amu hin ti na. Hepa, aloipan sa amu vang a chu. Athipa chun thil kidang khat amu a kin val a thi hin ti. Ti di hi chu. Na, koi sa mu vang a chu na. Hiche hi jani nilhah ni den 11 vel in akisei e. Jani a tu jingkah a chu sa kikah chu akivet u le ngelchang tu ahi in ana thi ahitai. Hijeh chun sakappa in hiche sa hi kaloipa kusana a kimang jing ahi ati jeh in tuni a Seithang Gangte lungdamsa kivui doh jou in asakap lhon chu kusana a chun, kusana in akimang tai tin khosung miho a kon thulhut kimu chun asei be in ahi. Thilong chu vui masat ma sa sa cha. Athilong toh asa chu na akoi khom chu. Ama, collection a ding la, collection. Audio clip kisei jing chu, asei thang, te yo khat. Mate pa hi su hol tu hol ha. Ke mo ya, hung chai tang tang ho. Nan nu ko. Ke mo ya. Sam thao ke nu. Sam thao va, sam thao na nu lo le na sam. Bai na sam chu sam thao na nu lo le ya. Na, sa clip ho. Anom si si to. Na tam ta ka ne. Na kha son hin, Chingthem na kha son hin. Na ba the thu chu. Asam hi che lha ro re. Ka pa le chu. Kei hin sam ka i mo, ka mo i, ka mo i jia. Pa, amang pa ke hoi bi e. Amang ho chu chep na chu. Sam sao ke. Nge, asam na sao, sao ta jin jin thin. Asam a khan lai sa ma khan. Hoi le hin kha ya, asam hi. Hing san han lang. Na tan le. Zang ke han lang. Tan di se. A hoi mo lang si si bi e che ha i chang nang. Kam khat hi chang nang. A kiche chana hi na, kei het dola hi. A kiche le, a kiche na lang chu hung pa kit, che kit dinga um. Ai, tong khat na um ji chu le. Pa lal nu sei chu ni het la. I che lha lo le, a ban ban a thi he, a hoi lo hi che lha ji ding. A hung khan pa ho hoi ji ding, a hoi lo che lha ji ding. Kei a jong a hoi lo che lha va hung hoi lo. Api le Ning Chingthem. Apu le Thanghu. Purse ka pu ilo mo kei chun. Ka naote, oi Jamboi. Ka thil khil ham. Thanghu ka keng na chu. Ka sa ka wa yang chu sumi ya nung di o. Ai, ai, khat sung chu la. Chilai sunga um chu chu la. Chingthem. Hichi hi na. Admission di chu ong ka na. Jani hi na chu na boi. No mi li nei u ya chu na. Mi khat na 50 nga hi ai le. Jani hi chu la na. Ho. A boi, khat chu, admission ding ka pi hi bo chu ka na. Tuni dukan kihong lou di chu la. Ni thim lou. No. Hung thum lou ya Sunday school mo department khat ahi vang ai ta chu. Admission hi ba tam de ham. Hi khat, thing ta sei dinga, hoi a. Chapang ho hi nasatah a boipi u chu me, Sunday school a hi sum it lou di chu. Sunday school a admission chu min a vet tu chan ahi a la phan te ti pa chu. Phat te kei cha pi di bu chu me. Chapang hon Sunday school a jil doh Pathen thu ho hi in a jong nasatah a kiboipi jou lou. A school kai nau a ban, a kisen le, lhagao lam a jil nau a hi. Phun lou beh a pass, pi thei chan pi ding. An sei seu pi ding ti chu keima. Sulu. Ai, jo tang huna, ti chu. Are, ka pa jong khila ki tan. Tarik 6 le, February tarik 6 le, a khomun hi hoilai ta. Kibura kum tang a. Dumlen village na Sangaikot subdivision a hi. Artist lasa a kou ho. Kei kahi in Lhingneichong. Kei le Lhingneichong hi kahe na dang hi Pi Ningboi Vaiphei ki Pi Ninei Neihsial, Pu Lallimgot, NK Kimlalbiak ati. Ela het thei chu kei le nungah Lhingneichong chu kahi lhonin. Kei le Chochong hi kilhon dingin asei un kei gari a kache bom hon ding ahin. Chua hin in jui dingin khat le ni jong athanom aumin. Tarik 6 ni le hiche lasahna kin gon music project ahin amaho khanglai ho a dinga. Hiche a kakalsonna ho jong kan vetsah ding ahi. Chuchu neokhat kan sei ahin, insung kimanchahna ho hi, aita YouTube a kakoi ji a, kan vel vet ji teng ule, lunghal jong ana um ji het in. Hia chu tuin kah hi chomcha hijongle, Sunday school a che kon ho chu neokhat kan vetsah ahin, mei cha nop dan chu veo. Mei anom e, mei anom e. Phalbi nilum ko toh, nilum bouseh hilou, mei jong ko ket kai ve. Ni ka ko, anom sel e. Chara, ken. Ma kha. Suntin chibai tia nangin hung sei le chun phatna tah hung dingdoh ka nau. Nang na thip kai chu ma kho. Khat, kin na. Damsel a kimuto kah lai seuvin kan ti phat le nangin hin sei ta o. Ma, Thangkho, nang jong hin sei to ka nau o. Ana sei lou ding. Ale, khat ima ma kho bou hin sei tante. Kipa umin alhung kei a, nei vetpi jal un nachung cheh uva kipa thu kasei in, chule damsel a ikimuto kit kah lai seuvin nabonchauvin. Suntin chibai, jantin mangpha. Mangpha. Jet langa bol tang.